Mbak. Waalaikumsalam. Tukalah baju ang lai. Sumbayang, makan lah. Tabik ciang kambiang. Yo, Pak. Baa pelajaran ang sekolah tadi, Mak? Tuka lah baju ang ko, sumbayang tu makan. Iko pulang sekolah game nan kaca. Eh, kalah ni ngan Abak tu. Sotang, Bak. Thank you, Pak. Apo nak bali? Lieklah. Duit 300, Pak. 150. Nah, tangan rancak lagi, kan? Iyo, Pak. Ah, dah pulang, yo. Yo. Tinggal, Pak. Kue duo, ketupat duo, lah. 12.000. Oh. Ambiak si baliak ni dah. Kasih, bro.